Bore da, diolch am y gwahoddiad i ymuno gyda chi. Yn anffodus, dwi'n ffili bod na mewn person, yn teimlo braidd yn anhwylus, felly saffa yn y byd sydd ohoni. Ie, cyflwyniad bach byr yn amlinellu Amaeth ar y Preseli ar y Ffordd Euraidd a siwt mae wedi newid a beth mae'r Parc Cenedlaethol yn ceisio wneud i warchod y cynefinoedd sydd gyda ni ar y Preseli. Nawr, tua 10,000 o flynyddoedd yn ôl yn yr oes Fesolithig, oedd y Preseli wedi orchuddio gyda coed, felly golygfa tebyg i hyn byddai gyda ni. Ond wrth i ddyn ddechrau torri coed a llysgu dros rhyw 1,000-2,000 o flynyddoedd, fe newidodd y tirlun ac agorwyd y tirlun i greu i ni yn ei weld e heddi. Nawr, mae'r Preseli yn ardal eang iawn sydd yn ffinio gyda nifer fawr o ffermydd a nifer fawr o meithrin. Mae'r tirlun yn cadw i newid. Dwi'n siŵr fydd nifer ohonoch chi â straeon gwahanol am wahanol ardaloedd o'r Preseli. Dwi'n cofio amser ni fachgen bach, sa'n mo faint o wirionedd sy'r stori yma. Dwi'n licio meddwl bod rhywfaint o wirionedd. Amser ni bach, amser godro, a dy ci yn gweud bod nhw wedi colli buwch unwaith. Rhaid mae'n ôl yn y 50au. Bod nhw wedi colli un o'r trasiadu, un o'r eneirod, a bod wedi rhedeg lawr y ffordd a arno'i ros Pensarn neu gomin Pensarn, a bod wedi mynd i'r mynnu a bod nhw wedi colli ddi. A wedi'n cwestiyno, wel, beth ydych chi'n meddwl colli? Mae digon hawdd ffindio buwch ddu a gwyn. A wedodd e, na'n ffodus fi oedd i farw. A finne fel plentyn bach yn gweud, wel, siwt mae buwch yn gallu marw jyst wrth redeg mas i'r mynnu. A fe nath esbonio nôl yr adeg ynni, oedd yna bwll dŵr, oedd yna lyn i gael allan ar y mynnu, a yn anffodus erbyn bod nhw wedi dala lan ar fuwch na gyd o'n nhw yn gallu gweld oedd top i chwti yn diflannu dan y dŵr. Wrth gwrs y peat a'r mawn yn mawn glib i gyd. Peidwch gofyn i fi ble mae'r pwll dŵr, fe nath Ricky Tom dreal esbonio i fi, ond hyd heddi dwi wedi ffili ffindio y pwll yma, ond bydden ni syni dim fel mae'r hinsawdd wedi newid dros y blynydde bod wedi hen sychu lan. A falle mewn blynyddoedd i ddod fe fydd rhyw archeolegydd bach yn ffindio gweddillion buwch ar ganol y Preseli. Stori bach yn dywyll, falle i'r dydd heddi. Ond tybed os ydych chi straeon tebyg anifeiliaid sydd wedi mynd ar goll neu anifeiliaid sydd wedi torri mas i'r Preseli dros y blynydde? Yn draddodiadol a hyd heddi defed mynydd Cymreig sy'n cael ei defnyddio i bori ar y Preseli, ond mae nifer o gwahanol o is-deipiau i gael gyda ni hefyd. Mae rhai sy'n frith frown, a wedyn mae gyda ni hefyd, fel ni'n gweld yn y llun yma, y defed gwyn traddodiadol. Maen nhw yn ddefed caled iawn, gwlan, tin iawn gyda nhw, cwte hir yn draddodiadol mwyn cadw drafft, a cluste bach iawn. Nhw'n wneud yn dda iawn ar y tiroedd garw. Nawr, un sialens sydd wedi datblygu dros yr amser yw gwybod defed pwy yw pwy. Yn hanesyddol bydde defed yn cadw at i patsin i hunain, ond dyddiau yma wrth gwrs drwy reolau a drwy llywodraeth mae gyda pob dafad, neu pob dafad dan, mae'n cadw 2 dag, un ym mob clust o'r ddafod hon, a 2 mewn un management bydden ni'n dychmygu. Ond ar y tag wedyn mae rhif UK a bydd yn dangos wedyn
pa ardal o'r wlad, pa ardal o'r sir, a wedyn y ffarm a'r ddafad honno wedi dod a rhif unigryw y ddafad i orffen wrth gwrs. A dyna siwt mae'r marchnadoedd yn gallu'r tres yn dyfa yn gallu tracio ble mae pob yn fel wedi dod o ba ffarm maen nhw wedi dod. Ond flynydde nôl bydde wedi bod iawn, bydde 'da ni nodau wedi bod. Mae ambell i ffarm dal yn nodi defyd, achos mae'r tags yma'n gallu mynd ar goll. Yn anffodus, sai wedi ffindio esiampl o'r ardal yma, ond dyma os licwch chi ddwy glister i mynd bob ochr y ddafad, a yn dangos bydde pob ffarm gyda'i nod unigryw. Os bydde'r defyd yn mynd i grwydro, yn mynd ar goll, yn cael ei casglu gyda rhywun arall, bydde nhw'n haws, bydde'r nod yma, bydde nhw'n gallu cael i adnabod. Lliw hefyd yn ffordd arall o nodi dafad pwy yw pwy. A mae defyd yn gallu gorbori yn hawdd iawn. Bydden nhw'n gadael popeth fel carpet os bydden nhw'n gallu. Maen nhw'n pori yn agos at y llawr, ond maen nhw yn anhebyg i dda, achos mae defyd falle tymed bach mwy ffwsi. Maen nhw'n hoff iawn o flodau a tyfiant ffres, ond falle ddim yn bwyta yr hen dyfiant. Yn aml iawn gyda defyd ar y Preseli, fyddwn ni'n gweld bod nifer o ardaloedd yn cael eu pori yn dyn iawn, ond wedyn ardaloedd arall yn cael eu gadael i fynd. Fel wedys i, maen nhw'n hoff iawn o fwyta blodau a thyfiant ffres sy'n gallu bod yn broblem o ran ecoleg a helpu cynefinoedd a tyfiant gwahanol i ffynnu ar y Preseli. A i ni'n symud at y porwr diwetha, sef y ceffylau. Mae ceffylau yn pori am 16 awr o bob dydd. A mae'n wahanol i'r defyd, porfa maen nhw'n ei hoffi, a dyn nhw ddim yn dueddol o fwyta blodau. Felly o ran helpu cynefinoedd gwahanol, mae ceffylau yn bwysig iawn. Bwyta'r porfa bras a rhoi lle i flodau i ddatblygu. Mae'r niferoedd o'r Preseli wedi cwmpo dros y blynydde yn enwedig nôl at troad y mileniwm a hyd at 2010, lle nad oedd gwerth mawr i geffylau. A ambell i ffarmwr wedi dod a ceffylau lliw, os licwch chi, y piebald, ambell i gaffi'r lliw er mwyn rhoi gwerth i'r ceffylau yma. Nawr dwi ddim yn gwybod y nifer, ond off top yn ben rhyw 3 neu 4 tirfeddiannwr gwahanol sydd yn pori ceffylau ar y Preseli. Amser o'n i'n ifancach, oedd ponis gyda ni ar y Preseli, dy ci Tom, a oedd hefyd ponis gyda Podcynnon yn dod i bori, a o'n nhw'n dda iawn am wybod i cynefin, gwybod i tir, a gwybod os oedd ei at yr agor, gallen nhw ddod nôl mewn, o'n nhw'n hawdd iawn i trin. Ond dwi'n cofio ges i bresant i Nadolig, neu ar y ben-blwydd oedd os gysodwch chi, ges i farch bach dyn, a o'n i'n cadw fe mewn parc ar bwys y mynydd, ond fe gath e olwg o rhyw gaseg oedd ar y mynydd, a penderfynodd e bod y ffens ddim yn mynd i fod yn ddigon, a felly mas a fe i'r mynydd. A trwy rhyw hap a damwen a trwy bopeth gymerodd i 2 flynedd a hanner i ni iddo ben a dala a casglu y march bach yna. Felly mae casglu ceffylau a'i trin a'i trafod nhw yn gallu bod yn broblem ar y Preseli. Ond yn anhebyg i ddefyd, does dim tagiau ar ceffylau. Dyle fod yn ddiweddar, dyle fod microchip pob ceffyl nawr, ond gan amla mae'r ffermwyr yn adnabod i ceffylau, achos mae pob un o'n nhw'n cymeriadau gwahanol.
Y cyffeliau ar y Preseli wedi datblygu ddim cweit mor wyllt â cyffeliau'r Carneddau, ond i ni'n gweld yr siampl yn mynd mwng hir, cwt hir a digon o ffeather dyn ni o gwmpas y cws. Ceffyl bach cadarn, ceffyl byr, canon bach byr, ceffyl garw, ceffyl caled sy'n mwynhau ar dir garw. So eisiau mynd mlaen, achos dwi'n siŵr byddwch chi'n edrych mlaen i fynd am wac rhai o'n eich hynny sydd wedi crynhoi yn grymu'ch. Un peth dwi eisiau siarad yn gyflym eto, sef beth bydde nifer yn meddwl bydde llwybr y defed, sef y llwybr yma ar y mynydd. Ond gwaith mae'r Parc Genedlaethol wedi mynd ati dros y blynydde, dros y ddegawd a mwy diwetha yw llosgi a wneud yn siŵr bod y llwybr y tân digwydd. Nawr dyma fap o dros yr 8 blynedd diwetha o'r holl llwybr y tân sydd wedi cael i torri, nid yn unig ar y Preseli, ond draw hefyd ar foel dyrch a is, draw hefyd ar foel dyrch ac ardalodd hefyd lan y bwys y mast ac yn y blaen. A hefyd y Ferenni Fawr yn rhan a hefyd comin Casmal hefyd a Carningli sydd ddim ar y map. A pwrpas llwybr y tân, os fydde tân gwyllt yn dechrau, wel bydde'r mynydd wedi cael ei dorri lan i adrannau gwahanol fel bydde ddim popeth yn cael. Mae gyda ni gynllun fan hyn a greuwyd gan Cyfoeth Naturiol Cymru o'r ardalodd ddylai cael ei gwarchod, rheini gellir cael ei llosgi a chaniatâd, a'r ardalodd coch y rheini na ddylid cael ei llosgi o achos yr bioamrywiaeth sydd yn yr ardal hynny. Felly yn flynyddol, gan amla mis Tachwedd fyddwn ni'n mynd allan a bydd contractwyr yn cael ei trefnu mwyn torri llwybrau. Gan ymlaen 2-3 metr, fel os bydde tân yn dod fan hyn nawr, bydde fe ddim yn llosgi y ffens, bydde'r tân yn llosgi mas, achos bydde ddim ffuel, bydde ddim byd gyda fe i losgi. A dyma ni, tân ar y Preseli. Nifer o bobl lleol yn ymfalchuo o weld tân ar y Preseli, yn deall fod e'n ffordd o warchod y Preseli. Dwi'n gweud gwarchod achos anamal iawn os nad yw'r defed yn pori ddigon, mae'r llwyth y tanwydd yn mynd yn uchel iawn, a os fydde tân gwyllt, fyddai'n beryg bywyd. Felly llosgi pwtiau bach mwyn rheoli y llwyth tân. A hefyd mwyn creu porfa ardalodd o borfa newydd. Ond wrth gwrs, mae'n rhywun yn meddwl am dan gwyllt a ni'n meddwl am danoedd allan yn Awstralia. Danoedd beth yn edrych fel hyn. A mae nifer o bobl falle meddwl mai fel amau ar y Preseli. Yn aml iawn bydd tân yn llosgi trwy'r dydd ambell waith mewn yr nos a gadael adran fawr o ddiwch ar reolau. Fel i ni'n gweld eleni fel osgwyd ardal Cerrig Marchogion. A dyma'r tir gafodd ei losgi. O bell yn syth ar ôl iddo fe gael ei losgi, oedd e'n edrych yn ddu a ddiflas. Ond fel y gwelwch chi, dim ond y porfa marw ar y top sydd wedi cael ei losgi, a oedd hwn pythefnos a hanner ar ôl y llosgad, ein ni'n gweld y tyfiant newi yn dod o hyd. A ni'n gweld y ffin o'r tir oedd heb gael ei losgi fan hyn ar y dde, a wedyn y tir oedd wedi cael ei losgi, a ni'n gweld y gwyrddwch a'r porfa sydd yn datblygu yn y darn oedd wedi cael ei losgi, a yn helpu pob fath o fywyd gwyllt, yn enwedig adar sy'n nythu yn isel. Dwi'n siŵr bydd Mary wedi siarad am yr adar hynny. Yr ehedydd, oedd yr ehedydd yn dechrau nythu yn yr adran yma yn syth yn amser ni'n cymryd llun.
Felly, a ddim i amalu mwy, ond dyna amlinelliad byr o sut mae'r Parc Cenedlaethol yn gweithio law yn llaw gyda porwyr y Preseli mwyn diogelu beth sydd gyda ni a'i ddiogelu fe i genedlaethau sydd i ddod drwy ddefnyddio pori llaw yn llaw a technegau cadwraeth arall megis llosgi. Gobeithio bod hwnna wedi rhoi un neu ddoi bwynt trafod i chi. Os nad yw'r cwmwlau rhy isiel y bore yma, beth am edrych o dop Foel Drygarn a treial gweld y llwybrau tân gwahanol. Fydd syndod â chi weld faint sy'n amser drychwch chi i edrych. Y rai falle mwyaf amlwg yw rhai ar ben y Frenni yng nghanol y Grig. Diolch, hwyl fawr.